milyardan fazla köpek balığı cinsi vardır. Bu canlılar yeryüzünde yaşayan en eski türlerden biridir. Fosilleri 400 milyon yıl öncesine dayanır. Biz bugün sizler için şu an dünyada yaşayan en tehlikeli ve en güçlü olanları seçtik. Ve videonun içine bir mesaj gizledik. Bakalım kimler fark edecek? O zaman yerlerinize. Hazır, başla. 5 numara. Boğa köpek balığı. İşte karşınızda okyanusların en asabi canlısı. Bu köpek balıkları insanlara en çok saldıran türlerden biridir. Genelde tropikal sahil kıyılarına yakın yerlerde yüzerler. Hem tuzlu hem tatlı suda yüzebildikleri için bazen onlara nehirlerde de rastlayabilirsiniz. Ebatları 2 ila 4 metre arasında değişir ve 300 kiloya kadar ulaşabilirler. Agresif tavırlarından dolayı denizlerin pitbullu olarak anılırlar. Boğa köpek balıklarının kısa ve küt burunları vardır. Saldırıdan önce avlarına kafa atma eğilimindedirler ve isimlerini de buradan alırlar. Kalın bir gövdeye ve altları beyaz uzun yüzgeçlere sahiplerdir. Hızlı ve atik hayvanlardır. Neredeyse gördükleri her şeyi yerler. Yunuslar ve diğer köpek balıkları da dahil. Bu hayvanlar etrafınızdayken asla güvende değilsiniz. Çünkü 2 metre yükseğe atlayabilir ve teknenizin ortasına inebilirler. 4 numara. Büyük çekiç köpek balığı. Adının nereden geldiği belli sanırım. Çekice benzeyen T şeklindeki kafa yapıları ile diğer köpek balıklarından ayrılırlar. Böylece iki uçta bulunan gözleri etraftaki avları daha iyi görmelerine olanak sağlar. Uzunlukları 6 metreye kadar ulaşır ve kiloları da 200 ila 450 kilogram arasında değişir. Kafalarıyla okyanus tabanını siken eder, ahtapot, karides ve kabuklu deniz canlılarıyla beslenirler. Hatta kendini kumun altına gömmüş olan vatozları bile bulurlar. Vatoz zehrine karşı bağışıklıkları vardır. Bu köpek balıkları bölgeleri söz konusu olduğunda oldukça savunmacılardır. Fark etmeden bölgesine girerseniz acımadan saldırırlar. Bu sebeple genelde en çok dipte dolanan dalgıçlar hedef olur. 3 numara. Sapan köpek balığı. Bu köpek balıklarının iki tarafı da tehlikelidir. Bir yanda güçlü bir çene ve keskin dişler, diğer yanda ise zıpkın gibi bir kuyruk. Kuyruğu sayesinde onları ayırt etmek oldukça kolaydır. Sivri kuyruklarını avlarını sersemletmek için kullanırlar. İri cüsselerine rağmen kuyruklarını bir dümen gibi kullanarak keskin manevralar yapabilirler. Bu da onları hızlı birer avcı yapar. Uzunlukları 5 metreye kadar çıkabilir. Genellikle okyanus derinliklerinde yaşar ve sahil kıyılarında görülmezler. Bu yüzden insanlarla nadiren karşılaşırlar. Ancak karşılaşma anında eğer rahatsız edilirlerse saldırganlaşırlar. Yani yavaşça uzaklaşmakta fayda var. Kuyruğunda kılıç taşıyan bir köpek balığını sinirlendirmek istemezsiniz herhalde. 2 numara. Kaplan köpek balığı. Adını üzerindeki kaplanlara özgü çizgileri nedeniyle almıştır ve karadaki adaşı kadar amansız bir avcıdır. Bu çizgiler erişkin döneme geçtiklerinde kaybolur. Büyük beyazdan sonra insanlara en çok saldıran ikinci köpek balığıdır. Genellikle Güney Pasifik Okyanusu'nda görülürler. Uzunlukları 7,5 metreye kadar ulaşır. Ağırlıkları ise 650 kilogram civarındadır. Keskin ve tırtıklı dişlere sahiptirler. Avlarını ısırdıklarında kafalarını sağa sola doğru savurur ve bu şekilde dişlerini bir testere gibi kullanırlar. Güçlü çeneleri sayesinde kaplumbağa kabukları, insan kemiği ve hatta küçük tekneleri kolaylıkla ısırıp parçalayabilirler. 1 numara. Büyük beyaz köpek balığı. Okyanusların en vahşi avcısı, dünyanın en ünlü köpek balığı. İnsanları en çok ısıran köpek balıkları arasında rekor kendisine aittir. İnsanlara genelde meraktan, yenilip yenilmeyeceğini anlamak için saldırırlar. Menüsünde genelde deniz aslanları, yunuslar ve vatozlar vardır. Ebatları 6 metre civarında ve ağırlıkları ise 2,5 tona kadar ulaşabilir. Yani aşağı yukarı bir belediye otobüsü kadar diyebiliriz. Yüzmek için serin okyanus kıyılarını tercih ederler. Kayalık deniz tabanına uyum sağlamak için üst gövdesi gri renktedir.
Ancak evrensel adını beyaz renkteki alt gövdesinden almıştır. Bir vampir gibi tek bir damla kanın kokusunu 4 kilometre öteden alabilirler ve güçlü kuyrukları sayesinde o hedefe doğru 60 kilometre hızla yaklaşırlar. Besin piramidinin en tepesindedirler ve denizlerde onları alt edebilecek başka bir canlı yoktur. İnsanlar hariç. Tabii önce o sizi öldürmezse. Videoyu sevdiyseniz beğen